3, 2, 1, go! Game! The winner is Lucas. 3, 2, 1, go!